الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لأن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Yüce Rabbimiz biz insanlarda, insanlarğa qolumızda olğan, elimizde olğan bütün nimetlerni bağışladı. Qolumızda olğan er şey, özümiz, bedenimiz, yaqınlarımız, aşacağımız, içecegimiz, qazanğanlarımız, evlâtlarımız, ana-babamız, yaqınlarımız, sevgen er er şeyimiz Yüce Rabbimiz Allahu Teala tarafından bizge berilgen. Ve elbette al böyle eken, er şey Allahtan berilgeni ve eñ ve er an Allahtan berilgeni içün elbette ki biz Yüce Rabbimizge Rabbimizge şükür etmek kerekmiz. Ve keliñiz beraber bu mubarek cuma künü, mubarek cuma saatında Allahu Teala bizge bergen nimetler aqqında azçıq tüşüneyik. Yüce Rabbimiz Köklerde, yerde olğan er şeyni insannıñ hızmetine bergen. Gece-kündüz, küneş, ay, yıldızlar, yer kürresi, yer üstünde olğan er şeyler, bular Allahu Teala tarafından bizge berilgen ve biz bulardan faydalanamız. Yüce Rabbimiz yeller yollay, ruzgârlar yollay ve olar bizler içün yağmurlar ketireler. Yağmurlar o suvlarnı yer üstüne aqızdıralar, yağdıralar ve böylece türlü ösümlikler ösüp çıqa. Yüce Rabbimiz bizge deñizler ve okeanlar berdi ki, biz gemilerimiznen olarnıñ üstünde yaldamaqtamız ve faydalanamız. Yüce Rabbimiz işbu yağmurlar sayesinde bizlerge Suvsuzlığımıznı yoq etecegimiz suvlarnı, güzel yerden çıqqan közlerni, suv menbalarını bağışladı. Yüce Rabbimiz bizlerge çoq sayıda farqlı ayvan çeşitlerini berdi ki, biz olardan çoq faydalar elde etmektemiz. Yüce Rabbimiz bizge evlerimizni, ailelerimizni, sevgenlerimizni berdi, elbet. Yüce Rabbimiz şu qoranta müitini ve evlerimizni bizler içün huzur ve raat oluv yeri yaptı. Yüce Rabbimiz bizge aqıllarımıznı, fikirimizni berdi ve biz yahşı ve yaramay olğan şeylerni bir-birinden ayırıp olamız. Nedir yahşı, nedir yaramay, bularnı añlap olamız ve güzel olğanını saylap olamız. Yüce Rabbimiz bizge duymaq içün, duyğularınen taşmaq içün göñül berdi. Ve Yüce Rabbimiz Onıñ bergen sayısız nimetlerinen faydalanmaq içün bizim bedenimizni ve bedenimizniñ bütün müçelerini bizge berdi. Ve eñ esas nimetlerden birisi, Yüce Rabbimiz bizge doğru yolnı kösterdi, İslâm dinini yolladı, Peyğamberimizni yolladı, Öz sözü, Quran-ı Kerimni bizge yolladı. Ve böylece, insanlıq tarihı boyunca Adem aleyhisselâmdan başlap Peyğamberimizge qadar, ahır zamanğa qadar Yüce Rabbimiz bizni doğru yolğa alıp barmağa devam ete, doğru yolnı köstermege devam ete. Bu nimetlerniñ eñ büyüklerinden birisidir, elbet. İşte, Peyğamberler kelip, bizler içün güzel ahlâq ve fazilet misali oldılar ve böylece öz qullarını, bizlerni Yüce Rabbimiz qaranlıqlardan aydınlıqqa çıqarmağa bir vesile yapqan edi. Bütün bu nimetler, aytqanımız ve aytmağanımız nice nimetler Yüce Rabbimizden kelgenden soñ, elbette bir musulman Rabbimizge şükür etmek kerek. Nasıl ki bir insan bizge yardım etse, azçıq bir şeyler yapsa, Bir faydası toqunsa, biz onı, biz oña teşekkür etemiz, minnetdarlıq duyamız. Aynı şekilde ve daa ziyadesinen soñsuzğa qadar Yüce Rabbimizge şükür etmek kerekmiz, çünki Yüce Rabbimiz az bir şey degil de, qolumızda olğan er şeyni, elimizde olğan er şeyni bizge berdi ve atta bizge yardım etken insanlarnı da Yüce Rabbimiz yollay. Ve bir insan bir sebep ola, bir hayırlı bir iş becermek içün, bizlerge fayda toqunması içün. Aslında bularnıñ episi Yüce Rabbimiz Allahu Taalâdandır. Buna köre de Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 152 ayet-i kerimesinde böyle buyura, Al böyle eken, aysa, siz meni añıñ ki, men de sizni añayım. Maña şükür etiñiz, saqın maña nankörlük etmeñiz, dep buyura. Ona köre Yüce Rabbimizge şükür etmek, bu bizim imanımıznıñ köstergiçidir, iman bar olğanınıñ köstergiçidir. Şükür etmek, nimetniñ farqına barmaq demektir. Bu, Allahu Teala bizge bergen nimetlerni tüşünmek, Allahqa minnetdarlıq duymaq, Allahnıñ buyruqlarına, emirlerine uymaq, yasaqlarından uzaq olmaq ve Allahnıñ bergen rızığına qanaatlanmaq, yani razı olmaq, Allahu Teala bergenine razılıq köstermektir. Ve böylece Yüce Rabbimiz tarafından berilgenniñ böyle nimetlerniñ qadrini, qıymetini bilmektir. Körmemezlikten kelmemek, çünki er şey Allahu Tealadan aytqanımız kibi. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, bir, er bir musulman Allahqa şükür etken bir qul olmaq kerek er bir alında. Bu imtihan dünyasında kimerde ağır künler de olması mümkün, ağırlıq tüşmesi mümkün bizge, amma buna baqmadan er bir alımızda biz Yüce Rabbimizge şükür etmek kerekmiz. Şükür yalıñız tilnen hamd manasına kelmey, yani sadece tilnen Allahqa şükürler olsun aytmaqnen olmay, sayğılı cemaat. Bunen beraber Şükür etken bir qul, bir musulman, onıñ yüreginde Allahqa iman ve Allahqa teslimiyet, Allahqa boysunmaq istegi olmaq kerek. Böylece insannıñ aqılında, şükür etken insannıñ aqılında tefekkür olmaq kerek, yani insan er daim tüşünmek kerek, Yüce Rabbimiz bizge bergen nimetlerni ve onıñ qadrine yetmek kerek. Ve bizim Bedenimiz, bizim müçelerimiz, olar Allahu Tealâğa şükür eterek ibadet etmek kerek, itaat etmek kerek. İşte, şükür etkenimizde biz Elhamdülillah aytamız, Allahqa hamd olsun, Allahqa maqtavlar olsun. Bu bir şükür köstergiçidir, elbet. Bunen beraber nimetlerniñ Allahtan olğanını bilmek, Allahnıñ bergen nimetlerine, rızığına razılıq köstermek, o da şükürdir. Er bir hayırlı amelimiz ihlâsnen yapılsa, Allah içün yapılsa, bizim yapqan ibadetlerimiz, namazlarımız, niyazlarımız, orazalarımız, bergen sadaqalarımız, yapılğan er bir faydalı işimiz Allah içün olsa, bu şükür köstergiçidir, yani şükür yerine keçmekte. Bir de yapqan areketlerimizde güzel ahlâqlı olsaq, Yüce Rabbimizge nisbeten, Peyğamberimizge, dinimizge ve insanlar arasında güzel ahlâq üzere biz areket yapsaq, bu da Yüce Rabbimizge şükür etmekniñ bir köstergiçidir, bir körünişidir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz Allahu Taalânıñ 99 güzel adı bar, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şu adlardan birisi de Eş-Şekûr. Allahnıñ adlarından birisi de Eş-Şekûrdır. O da salih ameller içün qarşılığını ziyadesinen bergen bir kimse demektir. Allahu Teala yapqan hayırlı işlerimiz içün elbette qarşılığını ziyade berer ve ona köre de Yüce Rabbimizge biz şükür etmek kerekmiz. Allahnıñ razılığına ve sevgisine irişmek içün tırışmaq kerekmiz. Eger biz şükür etken qullar olsaq, qolumızda olğan nimetlerge şükür etsek, İşte, Yüce Rabbimiz tarafından sevgili qullar dairesine yaqınlaşqan olurmız, inşalla, Allahnıñ razılığına, sevgisine yaqınlaşırmız, inşalla, cennetlik qullarnıñ yanına yaqınlaşırmız, inşalla. Ve böylece, Yüce Rabbimiz em bu dünya içün, em kelecek dünya içün bizlerge bereketini arttırır. Quran-ı Kerimde Tekâsur suresiniñ sekizinci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Niayet, o künü. Dünyada faydalanğan nimetleriñizden elbette ve elbette esapqa çekileceksiñiz. Ve oña köre de qolumızda olğan nimetlerden esapqa çekilecek ekenmiz, olarğa mıtlaq ve mıtlaq şükür etmek kerekmiz. İbrahim suresiniñ yedinci ayeti kerimesinde ise Yüce Rabbimiz böyle buyura, Hatırlañız, Rabbiñiz sizge, Eger şükür etseñiz, elbette sizge nimetimni arttıracam, eger de nankörlük etseñiz, iç şübesiz azabım çoq şiddetlidir, diye bildirgen edi. Oña köre de, ne qadar biz şükürimizni arttırsaq, o qadar da Allahu Teala nimetini bizge daa ziyade, daa bol berecek, daa güzel yaşayış berer, saadetimizni arttırır, em bu dünyada, em kelecek dünyada. Eger de biz Şükür etken qullardan olmasaq, nankörlük etsek, ne içün Alla maña böyle şeyler yapa dep buna inansaq, öyle tüşünsek, bundan vazgeçmek kerekmiz, çünki bu bizni Allahnıñ azabına, Allahnıñ açuvına ketirmesi mümkündir. İşte, musulman er daim Yüce Rabbimizge şükür etken qullardan ola, qul ola. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisinen bitirmege isteyim hutbemni inşallah. Peyğamberimiz dua yapa edi. Ebu Davudda ve Nesaide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimizniñ böyle dua etkeni rivayet etile, Allahım, Seni zikir etmek, Saña şükür etmek ve Saña güzelce ibadet etmek içün maña yardım et, dep buyura edi. Yani, Allahu Tealâdan Peyğamberimiz zikir etmekni, şükür etmekni ve güzel ibadet etmekni istey edi. Biz de Peyğamberimizniñ şu sözlerine uyıp, bizler de Allahu Tealâdan bularnı isteyik. Yüce Rabbimiz er daim er birimizge şükür etken qullardan olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge Allahnıñ razılığına yetmek, yetmekni bizge nasip eylesin, cennetlik olmaqnı bizge ve yaqınlarımızğa nasip eylesin. Musulmanca yaşamaq, musulman olaraq soñ nefesimizni bermek nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amanu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.